Patalfatu lau Samoa Entertainment TV mai Samoa le nei fo ia sofau. Ai mai so tapu inga Atamua matina matua. Fela ho mo mai ai tatu fasalonga le nei tulau. Malo le soifua o simen fa. Na whaata ia le tina whailele malona a inga iau fiai lona tama o lo whaanga singa sea. Ai o lana whanau la iti maro lato ainga le vavea o leo songa fua lente nei. Se fulu whao iulai i leo sofa inga a leo i vaitele. Na whamatala le tinale le tātou pa anga tustala. Sa si ila na pepe o tolu vai asol matua o lo tau whamoe. Ai o te ile vai atu e tolu ta avale wanga i atu i tono lato pa. Na vai atu o tulioso i lalo tangata o atu lua lato whai to amatua ni ilunga te tala. Ai whai atu le leo e nofo i lalo. A wane i toe mino i lava. Na matala le whai to amaulu whale atu i tonu leo ma watu watu e whana i ona fōlinga. Ua whiala fo ilo lato a inga whi e maftangi si ta maiti wo whiwhewe. E au whiai malana māsanga teine e ta i tolu tau sanga le mātutua. Ua whiwhewe a o ta oto pēr lona ta māmatua e ono iwa tau sanga o loo whaangasenga sea. Ai whewa i leo mawhana i tutono le lato whale mawhala la ane whana e awa i le pisa seisi. Sa whaamatala e fua e si china fualo tolu tau sanga i ale matua le mea na tupu i le tātou paanga. Na fasili atu leisi leo. Mata watu le ngol tangata o lo lato sa ili. E whai atu iai e na te Leilua le nā tangata. Mai sa ili solo e leo to tono le lato whale ale i mawai se tangata ese na lato suea. Beitai, o tui o le maisuka o lona tama. Ai whina wane leisi leo o tui na e wha o ngai fuala au wha saina. O le aisa. Beitai. Na umale whea inga leo i to tono le whale mau ese. Ai whato a awane le pepa wha atanga al wha amsinonga. O lo o yeile ingoa o se ali isanga lua ile malo. Mai na turi lona whaasalanga tasili tau sanga ma leo no masina il whalpuipui ile tau sanga lua o lua. O le nā tangata na whalpuipui mo lianga e so tanga i fuala au whaasaina. Sa tātou tau mawhai atu le ofisa o leo mo le whiunga le komsina. I se whaamtalanga o le mtau. Beita ina tā ua le tamaitai o lona ofisa o lo whaia le fono o le komsina. Tusale nā o le whaminu te aile tolu. I le afiafio le salulu se fulua no iulai. O ai inga le ofisa o leo e na o le komsina e sa waise whaamtalanga mo le au whaasalalau. Ua whailoa fo ele soi o le ainga le sunga tanga loa wele se le tātou pa anga tustala. O le asa ili se whautuanga whaaltu la fono e tō manga iai lo lātou ainga talu leo sa whainga se sea leo lo lātou whale. Wa mai ale whale whau le whaalapo ptonga le pisa a Public Service Association i le taulanga wa pia. Mai ua ato whale sauninga talalo iai le mota fōle le sfreile nei asa sulvalo iulai. O le whale pe ona tā ua le whamtalanga whalawa i tele mai pulenga o le pisa a o se whaailonga lea. O le whaaua wai pe o le pisa a ma le sao whai whaatasi o tanga tawhainga renga le malo. O le maota ua mai a po le ofisa tutono le pisa ai fungalei. Ua fua e whaafoe ai le vai o whanau la iti mai le pepe i le 5 tausanga le mātua po le daycare center. O stasi o fuafuanga sa iai le tāpina ngā alu mamau le pisa a talu mai le ngā whaiva se lau walu sfulu. Ma le a whaiva se lau iwa sfulu e fsoson iai tangata whai ngā aluenga le malo. Po o a inga tala vau ia whitawi mataimi whai ngā aluenga. O le ama whai fo e ona wha o ngā totongi. E whai ai ni fono ma whitanga wha le o onga po ni fuafuanga whai tele pe private. O le mana onga o le mota fo o le pisa a e pe ona tā ua le whaamtalanga whalawa i tele ia ma whai ai o na tali atu i mea whai e ala le au nanga le pisa ai tangata whai ngā aluenga le malo i Samoa atoa. Mai o le mota fo i lea e atangi ai leo mai whaatasi ma le anga i iluma. Ai o le si iti atili o le au nanga lau tele tangata whai ngā aluenga le malo e pe ona whaailoa mai. Toe toa tolu matai o le itu malo whaasale le anga numero 5 o lo toe i le lisi o sui tau wā mo le palo ta tele le masina fau. Ina ua whaase e se le sunga vui sa inga whalavasione masina mua mai le tau tulinga o whaia nei. Ona na while taimi o le whaalawi loa al whaatoto le tua Samoa o tansi po le whaati sa vai i le itu malo whaasale le anga numero 5 i lano le na sauno ai le sunga vui e whaailolo na usita i o le tualalo. E tu ua manoa i le sunga vui i inga sione i inga. E ui ai nga o makua i a vui lea. Ai whai le vui makua. Ma whaaka i ka inga i vui laiki. Vui sionge. Fio mai. Ka koe ku malo. Auange i koe whaalua inga le menga kupu mua. I le kamalea kulau vai ange swafa. Auange i koe whaalua inga
a wai masai ele ka ko lo fa e a ngo ko fa fonga a usau ka ko ngo e olo alfua a o kanga ka ngei ele ska ngaka fa ngofie bui ka penga lo sa e uia inga wale fia wa inga uso mo ko fa finga ko ai ka ngu ile ku ngu ya ai kai me fa mangi ngoi ile ku o la ko ngonga a o la kala le ala fa yaku yake oe sa kuala malai ulu sal mulianga lukako ku malo o ke savali ka fa voi kai me lang campaign langa ya ka mai o la porkiki wo leva ngo uka alo ai ka longa bui o mamanga ya e file mu pe o le lupe ai e aka mai pe o ngaka o ke fa mangui aku ila uka penganga mai o ke ku pe o ka kafa o le nofua leo whaasale le anga lima na amata no foia mai e le sui o le HRPP le fionga pesta vai fo te vanga e nai le lua fe sulta sieo o mai lava e le palota o le lua o lua tasi. Peitai, o le tautu leinga o whaia nei mo le nofua e tasi o le fo i tu malo e to tolu o toe mai ai e au fiai pesta vai fo vui i inga sione ma vui sa inga folava ana nora ahem. O le tu malo le ai le palo ta tele lu o lua tasi e to tolu fo i sa tau fetuli mai ai mamanu malo ai pesta ino foa e vadu se fulu mai le sunga mata feo se ina fo lava rupina mata feo sa tolu se lau valu sul tolu ana palo ta na maua ai tulanga tolu ai vui se ina fo lava lani se lota la meko e tolu se lau wono fitu fa tu se le fa se lau wono tolu na manu malo ai peseta o le tu malo leo fa sa le ngani morali malan palo ta tele lu o lua tasi sa na le afe lu se lau sul tolu ana tangata palo ta sa fa yele filfilinga mo la to fai pule peitai o le fata sanga mulmuliane o le tasi pe lu ai tu malo sa vai i o mingia mai i upolu la to tangata palota masi iti ai fai numero tangata palota i tu malo e pe o vai maunga mawhaleata talu le tulafono le palota o le tangata i le mea o nofo mawai po ono o matai ei foi. Ai o le whaalawi loa a le whaasi sala whai le mai sanei lea wato e se ai leisi ala tau sui tau wā le sunga vui maa sinamua o le aunga lava ina ia tele se awa noe manu malo ai le lato vainga wha upu whai mai sui le HRPP le o whai tau tau sanga o sa whai le no fua o le tu malo. O le vai Samoa mua le nei o le tamaita i poto whapitoa mai New Zealand Miss Lily Belabana o le visa a volunteer service abroad New Zealand of Soson Yai i le whalapop tonga o le to manga moe popo ngā tela CSC Samoa Victim Support Group. Mai o whaopopo e fo ile numero tangata ngā lulu e fua volunteers i ngā ruenga whaatino le to manga peitai. O le ngā ruenga Miss Belabana o le af Soson Yai to manga yala i ona to mai whaapitoa tal sanga mai ai. O le lua whelua whaantau nu umai eltu stal sanga le fo i tamaita i sa malia anga le lei. Ma ua ia whaamalia i nai mana o ngol SVSG mo sa tangata na te tu sia talo sanga po proposal writing. Mai le na o le pauaile na o tomai whaapitoa Ms. Belavan. E mawhai fo e o na ia toia o atu i si tangata i to mai tau tangata whaingaluenga. O le pule aina o se polo keti. Ma isi ona sila fiel whaongai no masini o so tainga whaona ponei. O malanga mai nei fo i aseta mo le to manga ai sanga lue ai mo tangata Pasifika i lalo tanga luenga o tangata Pasifika i New Zealand mo ni tausanga. O ina ana wha o Sofia i lona tangata i fianga lue Soswani mo tangata Samoa. O le asonga fua sulfao i ulai wha whelo i alo i aile te maitai volunteer wha atasi ai ma le pule por kalame visa a New Zealand le sasunga langi Tanielu. Ma whaaftai ai el pulenga o to manga mo e pupuanga tia SVSG Samoa Victim Support Group le visa a New Zealand. Ma le tamaitai pule Mr. Tanielu le neifso so ani longa ngā ruenga o whaia mō whanau na sawaina ma tausia le campus of Hope tona i mato. O le angalui ai Miss Lily Belabana le official SVSG apia mo le whama sina ma whaawawa i isi vaenga o le tunu usa ia o na toi fo i atu i New Zealand i le masina o November lu o lua 5.
Se tautua le na lau Samoa Entertainment TV mai Samoa le fo iaso e fa mo le lofo le tua tatu tu filo e fo iaso atai au se fa poponga ai me fa tai toi ile Wendy's design mai funga le mo fa la e